Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ sha piˇ-oˆ, ga sha piˇ-oˆ tehꞈ, aꞈ k'awꞈ caˉ hkawˇ yaw laˇ ve mehˍ. Dawˇ kaꞈ sha ve, gaˇ kaꞈ sha ve teˇ ceuˬ chi, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'o k'o, htaiˇ miˬ lo chehˇ pa taw dawˇ sha gaˇ sha chehˇ-aw laˇ k'o, k'awꞈ na k'oˆ kaꞈ, a dawˇ sha law le. Project teˇ hpaˍ k'o project htaꞈ caˉ daꞈ ve shuˍ shaꞈ ve cawˬ ve, yaˇ awˬ lawn shu piˇ k'ai ve awˬ lawn, liꞈ henˇ ve awˬ lawn, nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ chi awˬ, htaiˇ miˬ lo chehˇ-a kaꞈ maˇ cawˬ haˍ ve maˇ law. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ aꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Chi hk'aw ngaˬ hui htaiˇ miˬ laˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon pawehˇ lonˉ ve tawˇ tcuhˇ hkawˇ chi awˬ yanˇ htaꞈ g'uiˬ hk'aw leh yehˇ-oˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui kanˉ g'aw paˍ awˬ lonˉ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ taˍ bon maˍ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ keu-a laˇ ve k'oˆ pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ shaˍ laꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ le liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ chi ve htaꞈ hpeuꞈ leh k'oˆ k'ai ve, chi pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ tuˬ le naˍ, bon lawˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ le. Bon lawˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve hk'e le, k'o lo, nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ leh k'awꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Daꞈ miˇ htaw maˍ laˇ, htaw awˬ maˍ laˇ ve hk'e yoˬ le. Aˬ miˍ g'euˆ htaw maˍ maˍ laˇ ve hk'e yoˬ. Nyi mawˬ e tuˬ ve awˬ nawˬ hui ve kanˉ yoˬ le. Chaweh tuˬ ve awˬ nawˬ hui ve kanˉ yoˬ. Hto maˍ laˇ tuˬ ve awˬ nawˬ ve kanˉ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu aꞈ nyi k'o, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn aꞈ cuˇ leh, Eˇfeˇsuꞈ ceˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi awˬ yawˇ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ teꞈ cawˇ ve aꞈ, shaˍ tiꞈ piˇ leh yaw piˇ-a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh mehˆ k'o awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve le k'oˆ ve teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peuˬ shiˍ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chi teˇ hkui nawˬ hui cawˬ bon pawehˇ hk'a la hk'aw chehˇ-a ve hk'e le yoˬ. Aˉ g'uiˬ ha hawˇ chehˇ-a ve ceh, haw haw chiˆ chiˆ le, kuiˬ nyi naˍ paˇ sho-eˬ te leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon g'aꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, k'ai kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ, aˬ htoꞈ ma te-a miˬ kaꞈ maˇ shiˍ, naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve hk'e le. Aˬ suhˉ teˇ nyi miˬ k'awꞈ hiˉ keu-a laˇ ve maˇ miˬ guiˬ maˇ miˬ guiˬ awˬ k'aw ceh teˇ taw tuˬ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, peu-eˬ ve yoˬ, peu-eˬ ve yoˬ. Peu-eˬ ve yoˬ, ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ hk'aw hk'aw lo chehˇ-a ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpeˇ dawˇ chehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi htaiˇ miˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ jawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'a peuˬ ve a hkaw-anˬ le, human right le, human right k'oˆ ve leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu bon kaꞈ hk'a leh k'awꞈ g'awˬ piˇ-a ve hk'awꞈ gaˬ la-oˬ ve k'oˆ k'o, k'awꞈ kaꞈ miˇ ma hk'aˇ yaˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve, yawˇ hk'aˇ paˍ hk'aˇ hk'aˇ paˍ heuˆ daꞈ ve, yaˇ maˇ cawˬ naˉ shu ve yaˇ ca yuˬ gu-a leh yawˇ ve yaˇ k'awꞈ te chehˇ ve teˇ g'aˇ hk'a biˇ mehˆ hpfuhˇ hawˆ jaˇ le. Ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ hawˆ jaˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ uˉ peˬ hk'aw yaˇ ehˉ cawˬ la ve kaꞈ yuˬ baˬ ve awˬ liˇ kaꞈ teh laˇ maˇ teh laˇ, htaiˇ miˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ. Maˇ piˇ kaꞈ te chehˇ ve le, htaiˇ paˍ miˬ k'o te ve law. Awˬ k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma baˬ daꞈ ve, hawˉ hk'aˇ paˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, yehˬ k'a ka tiꞈ maˇ yeˬ leh awˬ hk'aw leh hpaˆ daꞈ-e ve, maˇ heˆ k'o naˍ baꞈ teˇ cawˬ ve kaꞈ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ k'ai ve, teˇ maˬ maˇ dawˇ cawˇ k'o teˇ maˬ baˬ leh teˇ maˬ k'awꞈ heuˆ ve hk'e te a kaꞈ leh yaꞈ nyi a chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a peuˬ ve a hkaw-anˬ k'oˆ ve leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu chaw k'oˆ daꞈ chehˇ ve, LGBTQ+, hpehꞈ chehˇ ve naˉ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw a htoꞈ ma k'oˆ laˬ ve le. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ awˬ hk'aˇ, teˇ maˬ lehˬ yaˇ miˇ. G'uiˬsha lehˬ yaˇ miˇ ma htaꞈ shiˍ hk'aw leh awˬ hk'aˇ htaꞈ hpanˍ piˇ ve yoˬ. Chi ngaˬ ve awˬ suhˉ hk'aw ve awˬ, ngaˬ ve awˬ moˍ hk'aw ve awˬ moˍ k'o, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e ve chi shoꞈ shaꞈ ve chi hk'awꞈ gaˬ la-oˬ le k'oˆ k'o, Shehˆ g'aˇ k'o shehˆ piˇ le. Shehˆ g'aˇ. Shaˍ miˆ. Nyiˇ kiˇ lo ve. Nyiˇ kiˇ. Teˇ g'aˇ ve hk'aˬ nyi mehˆ leh? Teˇ g'aˇ teˇ mehˆ shaˍ. Teˇ g'aˇ teˇ mehˆ laˇ. Hk'e bon te leh caˇ daꞈ ve laˇ, awˬ yanˇ hk'e le maˇ cawˬ a. Pehˬ caˇ ve awˬ htaˇ k'oˆ ve, pehˬ caˇ ve k'o, pehˬ caˇ ve le, pehˬ caˇ puiˉ ve k'o, pehˬ caˇ puiˉ ve. Teˇ g'aˇ ve caꞈ hk'a teˇ liˇ laˇ. Teˇ pawˆ ve laˇ. Hkawehˇ te le nawˬ. Awˬ shehˍ ma kaꞈ hk'e te piˇ a, kanˉ te paˍ k'o hui ve vaˬ. Chi ngaˬ g'aˇ, teˇ chi mehˆ teˇ kiˇ lo, awˬ hiˉ kiˇ lo ngaˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'ehˆ te piˇ laˇ, kanˉ te paˍ k'o hui jaˇ leh. Nyi po htawˇ, chaw, yaˇ mehˍ, hk'aˬ teˇ moˍ le, hk'aˬ teˇ moˍ le. Maˇ heˆ nawˬ hk'aˬ laˬ ve. Nawˇ hkiˇ hk'aˬ naˍ moˍ. Nawˇ hkiˇ hk'aˬ naˍ moˍ. Shaˍ lonˉ shiˍ taˇ ve le. Kanˉ te piˇ chehˇ, kanˉ te paˍ kaꞈ yawˇ. Paˍ k'oˆ gaˇ k'o ha k'ai loˬ k'oˆ gaˇ ve laˇ. Shehˆ chi g'aˇ shehˆ kiˇ lo yoˬ. Taˇ dawˇ, taˇ dawˇ. Chaw teˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ te ceh hk'e. Oˇ hk'e maˇ k'oˆ te maˇ le, te pehˇ, te pehˇ. Ca yehˬ yehˬ, ca yehˬ yehˬ awˬ leh meuˇ k'awꞈ laiˉ kiˇ lo g'a ve yoˬ. Aˬ maˇ htaw tcuh tcuh jaˇ neˬ. Maˇ nyi awˬ g'aˇ heh maˇ heh ve. Yoˬ laˇ. Yawˇ vaꞈ shaˍ tawˆ paˍ, yawˇ chaw teˇ tawˆ teˇ hk'e k'awꞈ tawˆ nyi yaˇ oˇ ve hk'a hk'e k'ai naˍ. Ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ dawˆ paˍ. Oˇ yoˬ laˇ, yawˇ tawˆ le. Teˇ puiˉ paˍ chaw hk'e g'a le. Nawˬ a lawˇ ve yaˇ. Teˇ ceuˬ maˇ awˬ leh meuˇ k'o shaˍ daꞈ daꞈ g'a ve. Shaˍ daꞈ daꞈ g'a ve. Taˇ g'awˬ daꞈ. Nawˬ leh lehˆ k'awꞈ hk'a geh pawˆ leh nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ yuˬ caˇ, mvuhˇ mawˇ ca k'awꞈ pehˬ daꞈ oˇ hk'e vaˇ ve laˇ. Ca yehˬ ca yehˬ g'a ve. Chi teˇ g'aˇ hk'aˬ nyi kiˇ lo yuˬ tuˬ ve le. Uiˍ jaˇ neˬ. K'o, hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ve? K'awˇ g'aˇ, k'awˇ g'aˇ. Teˇ chi teˇ. Teˇ kiˇ lo ve a. Teˇ kiˇ lo k'o chi taˇ hk'oˆ e nawˬ ve a. Teˇ chi teˇ g'aˇ ve. Nawˬ ve hk'aˬ nyiˇ kiˇ lo le? Ngaˇ g'aˇ ve. Ngaˇ g'aˇ ve. Hk'e nawˬ hk'a cawˬ uiˍ jaˇ ve a. Hk'a biˇ biˇ keu laˇ te. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le? Ngaˇ g'aˇ, ngaˇ g'aˇ cawˬ yawˇ. Nawˬ doˆ kuiˬ a teˇ hk'aiˬ jaˇ. Teˇ g'aˇ awˬ jaˇ. Nawˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le? A mawˬ yawˇ teˇ chi nyiˇ g'aˇ. G'a ve, g'a ve yoˬ, ca yehˬ te pehˇ, kanˉ te paˍ kaꞈ hui jaˇ leh. hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le nawˬ? 30 hpaˆ, 30 hpaˆ, 3 kilo. Hk'awꞈ nawˉ k'o cawˬ g'a hk'awˇ ve le. Lawˇ taˍ lawˇ taˍ kanˉ te paˍ k'o g'a te te chehˇ ve laˇ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ve le? Hk'aˬ nyiˇ shiˍ g'a ve? Cawˇ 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 cawˇ. Cawˇ chehˇ mehˍ, cawˇ chehˇ mehˍ. Chi mehˍ jaˇ mehˍ. Chaw mehˍ jaˇ chi. Awˬ kilo maˇ chi ve le. Awˬ shiˍ ceh g'aw ve le. Cawˇ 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 cawˇ. Awˬ leh meuˇ leh hk'a peu-eˬ caˉ loˬ le. A lawˬ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le? Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le? 15 g'aˇ. Teˇ shiˍ leh teˇ hk'oˆ baˆ g'a ve le. A lawˬ, mehˍ mehˍ teˇ caˇ yoˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. Mehˍ mehˍ teˇ caˇ yoˬ laˇ. Nawˬ ve awˬ cawˬ teˇ taˇ peuˬ yoˬ, hk'aˬ teˇ maˬ keu te le, cawˬ maˬ shaˍ leh. Shaˍ g'a k'o caˇ tuˬ lawˬ, hpaˇ mvuh na g'a ve. Hk'a peu-eˬ keu tuˬ ve le. Hk'a peu-eˬ keu tuˬ hk'a biˇ ve ne. Awˬ yanˇ shaˍ tuˬ jaˇ. Hk'a jawꞈ, hk'a jawꞈ le. Hk'a jawꞈ. Taꞈ jaˇ na. A lo laˇ yaˇ chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ jaˇ law mehˍ. Awˬ htehˇ htehˇ hk'a te leh. Nawˬ hk'aˬ teˇ moˍ leh? Ngaˬ hkiˬ awˇ. Hkiˬ awˇ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ve nawˬ mehˍ? Ngaˬ g'aˇ ve. Ngaˬ g'aˇ teˇ hkuˇ baˆ g'a ve le. Ngaˬ g'aˇ teˇ hkuˇ baˆ g'a. Ca awˬ poˬ le. Yaꞈ nyi yawˇ awˬ to le, yaꞈ na laˇ ve, bon maˍ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ neˇ hk'aˇ g'a hpehꞈ cawˇ leh naˍ hk'e k'oˆ laˇ leh le. K'oˆ piˇ ve awˬ, leh awˬ tehˬ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ ngaˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'o, yawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ ve le. วันนี้ท่านก็ตอบว่า ท่านไม่ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ผูก ผมก็ดีใจ เพราะว่าผมไม่อยากจะผูกเหมือนกัน Ngaˬ maˇ keu k'oˆ piˇ a. Ngaˬ maˇ keu k'oˆ piˇ a pa taw leh le, yawˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ maˇ keu k'o ngaˬ kaꞈ maˇ keu k'oˆ laˇ ve le. เพราะว่าเวลาผูกเนคไทแล้วเทศนาเราหายใจไม่ค่อยออกครับ Choˬ kaꞈ necktie hpehꞈ a law k'o, bon maˍ ve shaˉ tsuhˇ jaˇ k'oˆ ve le. นึกถึงครั้งหนึ่ง มีผู้รับใช้ของคริสตจักรเรียง ได้ไปศึกษาดูงานที่ประเทศเกาหลี และตอนที่กลับมา อาจารย์ที่เกาหลี ผู้รับใช้หรือว่าคริสตจักร เขามอบเนคไทให้กล่องหนึ่งนะครับ มีจำนวนหลายสิบเส้นอยู่นะครับ Teˇ pawˆ htaˇ yawˇ hui ve ผู้รับใช้ yawˇ hui ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca geuˆ leh Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ ve ที่จะกำหนดหัวข้อการฟื้นฟูในครั้งนี้ Ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha htawˇ piˇ dawꞈ piˇ leh, daꞈ jaˇ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ chi tawˆ la g'a hpehꞈ ve k'o, ถ้าดูในภาษาไทยจะใช้อยู่สองคำด้วยกัน Ngaˬ hui Htaiˇ ve awˬ hk'aw ca nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ hk'aˇ hk'e yehˇ ve yoˬ. พระคัมภีร์บางฉบับแปลความหมายบอกว่า จงฉวยโอกาส Leh awˬ kaˍ awˬ nu Liꞈ hpu yaꞈ tawˆ taˍ ve htaꞈ ca nyi teˇ yanˇ, Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo k'o le, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ law k'o, ฉวยโอกาส k'oˆ ve hiˉ yuˬ k'oˆ ve. ถ้าฟังดูความหมายฉวยโอกาสนี่ ถ้าบอกว่าอาจารย์เป็นคนฉวยโอกาสนี่ ดูแล้วความหมายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Hiˉ yuˬ k'oˆ laˇ ve awˬ yanˇ, hiˉ yuˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ chi awˬ yanˇ hiˉ yuˬ paˍ hpehꞈ puiˉ yoˬ law k'o, oˇ hk'e le le ve awˬ hoˉ ha hpehꞈ law k'o, nyi ma nyi shaˍ le. เหมือนกับกำลังฉกฉวยเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป Hk'aˬ hk'e le k'o, ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ ceuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca hiˉ yuˬ ve hk'e k'ai ve. และบางฉบับแปลว่า จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ Leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'o, awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ในภาษาของเรา ในภาษาพี่น้องลาหู่ ในภาษากะเหรี่ยง ใช้คำคำเดียวกัน Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve yaˇ chaw ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw ca nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ k'awꞈ teˇ hkawehˇ tiˉ yehˬ g'a mawˬ ve. ไม่ใช้คำว่าจงฉวยโอกาส Awˬ yanˇ htaꞈ hiˉ yuˬ maˇ k'awꞈ. ไม่ใช้คำว่าใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ Awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh awˬ hpfuhˇ shawˍ leh hk'a lehˬ yehˬ-oˬ tehꞈ maˇ k'oˆ. แต่พระคัมภีร์ฉบับแปลที่เป็นภาษากะเหรี่ยงหรือว่าภาษาลาหู่จะใช้คำว่า จงซื้อเวลา Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve leh yaˇ chaw ve awˬ hk'aw nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. เป็นการซื้อคืน Awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve. เป็นการไถ่คืน Awˬ yanˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve. เป็นการกู้คืน Awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ hk'awꞈ ve. เหมือนข้อมูลในคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือของเราที่มันหายไปแล้ว เราต้องกู้กลับคืนมา Yaꞈ nyi ngaˬ hui computer maˇ k'awꞈ leh mui chiˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve ข้อมูล teˇ hpaˍ mehˇ ve oˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la ve, k'awꞈ kuˇ k'awꞈ la ve shu ve yoˬ. เหมือนกับสิ่งที่เราเคยมีอยู่ได้หายไป แต่ว่าเรากำลังกู้กลับคืนมา เรากำลังซื้อกลับคืนมา Ngaˬ hui cawˬ jaw ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ mehˇ leh ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ la ve, k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ la ve. นั่นคือภาษาที่เราใช้อยู่ Oˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ ve leh yaˇ chaw yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. ผมอ่านแล้วผมรู้สึก Ngaˬ hui Laˇ huˍ leh yaˇ chaw ve tawˇ hkawˇ chi hk'e yehˇ leh pa taw, ngaˬ ha lehˬ jaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ. มีสิ่งดีๆ ต่างๆ มากมาย Ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ chi hk'awꞈ hpaˆ awˬ hk'aw lo chi hk'e paˍ haˍ laˬ g'a ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui hpaˇ awˬ hk'aw lo hpanˍ laˬ chehˇ ve, g'a haꞈ yuˬ g'a kaꞈ ca chehˇ ve g'a shiˍ ve. ผู้นำของเรา